Pai maajak anak bujang makan dan main di Transmart. Halo Bun, assalamualaikum. Nan biasonyo wak acok ambiak video di pagi hari, kalau kini wak ambiak video di sore hari yo Bun. Jadi sabalum maajak anak bujang main, wak barasiahan bagian rumah ko dulu Bun, wak cuci piriang kumuah dulu kan. Walaupun cucian piriang kumuah ko saketek, tapi salalu wak usahoan Bun, kalau nio kalua rumah, pai main, wak usahoan piriang kumuah ko ndak ado Bun. Tu bagian kamar rapi lo kan. Bia beko pulang-pulang dari lua tu ndak ado nan ka wak karajoan lai Bun, tingga istirahat atau main jo anak se lai nyo kan. Nah, ko lah salasai mancuci piriang yo Bun, lanjut wak masak aia untuak minum jio. Tapi di siko durasinyo wak pacapek se yo Bun, jam 6 lewat 5 minik wak barangkek ka Transmart. Di siko painyo naiak gojek se yo Bun. Moh deko lah jio kalau naiak ojek urang lain, langsuang manangih se Bun. Untuangnyo lai sabantanyo, pas lah turun nyo lah happy lo baliak kan. Nah, singkek carito, ko kami lah tibo di Transmart yo Bun, langsuang se wak pai ka lantai duo. Kabanyo di lantai duo ko lah ado Bun tampek bamain anak-anak lengkap gitu ha, makonyo wak piliah ka Transmart kan, dakek lo dari kontrakan. Jadi awak pai ka Transmart ko baduo se nyo Bun, jo anak bujang, karano abang masih sibuk karajo. Nah, untuak pai tadi tu kan naiak gojek tu nak Bun, pulang-pulang beko bia bisa samo abang, soalnyo tampek karajo abang dakek lo dari siko nyo Bun. Makonyo tadi barangkek dari rumah wak piliah jam 6 sore Bun, 2 jam bamain di siko, pulang alai kan kalau abang lah tibo manjapuik. Nah, caritonyo dari tadi Kenjo lah sajam labiah yo Bun keliling, diputanyo saketek, habis tu nyo turun lai. Lah panek lo rasonyo kaki ko mairiang langkahnyo Bun, wak ajak se nyo kalua lai kan untuak makan. Wak piliah se makan di Ricis ko lai Bun, soalnyo antriannyo indak lo panjang lo kan, ndak lamo lo manunggu. Nah, jadi tadi tu untuak bos kecil ko pesan se yang sapaket ko Bun, ado ayam, nasi, samo minuman warna pink tadi yo Bun. Sabananyo sore tadi sabalum ka siko kami lah makan di rumah yo Bun. Tapi bolo jo anak bujang awak Bun, sakali-kali main ka siko indak lo makan lagian, ndak lo tiok ari doh kan Bun, sakali-kalinyo. Oke, singkek carito, 5 minik tadi siap makan, abang lah tibo manjapuik, pulang kami lai Bun.